they, dans la phrase they. They. Il est they can what? Study, to study. C'est ce qu'on appelle helping. Ensuite, they can what? Also study. Ah oui, they can what? Also study. Study. The earth space. Mm-hmm. So, again. She what? She was helping. Il y a deux choses dans le verbe. She, c'est helping verb. She was helping to what? Donc là, il y a un verbe aussi. To set up. Right, set up. The second time, she helped, parce que she helped had. C'est aussi un verbe. Et avant, the second time, she what? So, et là, dans cette phrase, ce sont les verbes. Alors, dans cette phrase, ce sont les... Il y a la rhétorique. C'est enrobé. Presque.